Svo er svolítið bennandi áfangi núna sem við förum í, hérna málflutnings, já, í vor. Málflutnings áfangi. Þriggja vikna áfangi. Málflutningsverkefni. Þá þurfum við að vera í, eða fáum við að vera í þessum skikkjum. Já. Hæ, hæ, ég heiti Nökkvi. Hæ, ég heiti Iðun. Við erum hérna í lagadeild HR. Við erum samt í hérna lögréttu sem er samt nemendafélag, laganema við HR. Og við erum í skemmtinefndinni. Við erum í skemmtinefndinni. Þannig að við sjáum að það sé skemmtilegt. Já, við sjáum að skemmtilegt í skólanum. Og félagslífið sé skemmtilegt. Við vorum einmitt bara síðustu helgi núna í London, nemendafélagið. Við vorum hjá að skoða heimsækja Logos sem er lögmannsþjónusta á Íslandi og í London. Sem er útibúið í London einmitt. Já. Það var mjög góð ferð sko. Helgaferð hérna bara stutt helgaferð til London. Það var æði. Getur verið verra sko. Við erum búin að fara samt á marga staði í Vísindaverðir. Já. Fórum, já. Hvert voru við? Sjálfstæðisflokkinn? Samtök atvinnulífsins. Já. Æslandir. Viðskiptaráð. Æslandir. En svo hérna mjög spennandi verkefni sem við erum frí. Núna við erum að fara, eða verkefni, við erum að fara hérna á Sauðárkrók. Já, við erum að fara í tindastól og skíða. Heimabæðin þín. Það er heimabæðin minn. Já, það er svolítið gaman. Ég segist allan og verð þann. Já, okay. Laganemar kunna skíða. Já, það er svoleiðis. Það er slagverði. Já, og þeir sem kunna ekki það mæta samt sko. Já, þeir mæta samt. Já. Og þeir chilla. Já, bara á fyrstu önn strax þá fórum við, þegar maður lærum stjórnarskrána, maður heldur að það sé úkslega þurft að lærum stjórnarskrána. Já. En strax fór maður bara að gesa grein fyrir hvað það hefur mikil áhrif í raun og veru. Þú segir þetta, ég áttaði mikið á því sko, hvað samfélagið væri allt byggt á þessum grunni, sko, bara á lögfræðinni. Ég hafði aldrei gett mér grein fyrir því fyrir að ég fyrir að læra þetta, sem er alveg magnað. Já. En svo er líka skemmtilegt þegar við vorum í hérna félagaréttinum. Já. Svolítið gaman að hitta fólk sem er bara að vinna við þetta. Já, kennararnir eru bara að koma úr starfi sínu sem lögmenn, bara að kenna okkur hvernig þetta fungerar allt. Einmitt, já. Já, mjög áhugavert. Það var mjög magnað sko. Þetta er allan að búið að vera mjög skemmtileg vegferð svona hingað til. Já, ég er bara mjög spennt að halda áfram. Já, ég líka. Minst þessi líka mjög skemmtileg. Já. Refsirétturinn mjög spennt fyrir. Hann er mjög áhugaverður sko. Já. Og hérna, já, ég ætla að... Þannig að við höfum gerna að segja þetta bara. Já. En já, við mælum allan með þessu, en ekki? Jú, 100%. Já, annars kunnum við refsir réttinn. Já. Þannig að það sé þetta. Það getur að fara illa. Já.